Nggih, untengnyané mangkin niki. Punapi antuk malarapan antuk pamargi silih sinunggil sambrama wecana puniki, mangda ring sajeroning adat madaging kedik uratiannyané ring sajeroning tata titi unggah-ungguh basa basita ring basa Bali duwé. Mangda janten ring sajeroning pamargi adat duwé mamargi becik. Bamban ring sajeroning mabasa nika becik pisan mangkin. Riantukan yan selehin ring rahina mangkin ring jagat Bali duwéné sampun méweh mangkin sané ngrereh nganggé mabaosan mabasa basita basa Bali, tapi malih para yowana duwéné. Kantun nénten maidep ring sajeroning mabasa Bali. Nalar kadi rasa buta ring sajeroning wacén aksara Bali, kedik uratiannyané ring sajeroning sastra Bali. Kawéntenan pamargi sakadi puniki ngiring sareng sami, sikiang kayun, sikiang manah, mangda jakti-jakti dados tetuladan, yén ten kénten pang sida iraga sareng sami nyobiahang ring para yowana. Mangda ring suang-suang paumahan sida ngamargiang antuk mabasa Bali sarahina. Nika untengnyané mangkin. Ida dané menawi sampun pastika uning sareng sami, jagat Bali duwéné sané luwih niki mawinan. Nah, yan dados dirgamayang titiang kabudayaan puniki wantah ipun I Taru. Basa, aksara, lan sastra wantah akahnyané. Ngiring rekamayang sareng sami. Yan sampun akahnyané niki brek, yan sampun akah niki rusak, pastika I Taru niki sayan-sayan jagi padem. Yan sampun uning sakadi sapunika ngiring sareng mangkin. Sikiang kayun pamekasné ring Désa Pangogan, sikiang manah mangda jabran rahina ring wewengkon, ring désa, ring wewidangan duwé swasta nganggé basa Bali, mangda nénten sayan surut basa Bali duwéné, sayan rered basa Bali duwéné. Inggih Ratu Ida Dané makasami. Daging unteng ring basa Bali rahinané sané mangkin, bulan basa Bali rahinané sané mangkin, boya ja nénten tios. Jagat Kerthi Jagra Hita Samasta. Ring Jagat Kerthi puniki nalar sampun munggah ring papahan Sad Kerthi duwéné. Napi kémanten nika Sad Kerthi duwéné? Wénten Jana Kerthi, Atma Kerthi, Wana Kerthi, Segara Kerthi, Danu Kerthi, muah Jagat Kerthi. Nah, jagat ngindikang Jagat Kerthi puniki punapi antuk mangkin? Napi malih ring wewidangan Pangogan niki sampun kacingak katureksa nalar niki becik pisan. Santukan nalar Sad Kerthi niki tan lepas ring sajeroning pamargi Tri Hita Karana. Tri ngaran tiga, hita ngaraning bagia, karana sané ngawinang. Artos jangkepnyané wantah tigang soroh sané ngawinang bagia. Napi nika? Nénten wénten tios taler, wénten parhyangan, pawongan, palemahan. Ring parhyangan sampun cihna baktin Ratu Ida Dané makasami, sarahina sampun kudang dupa, kudang asep, pajitin nika sarahina sampun nembah bakti mresik ring parhyangan, kadi rasa pireng titiang ring delod umah titiang mamantra, ngayat ring hyang-hyang makasami. Mémé dadong kumpi buyut kelap kelamyung canggah wareng krepek bongkar kalewaran ledang tumedun mriki macecingak ring perdi sentana. Lemuh kadi rasa gumi, matios ring dajan umah tiang, semeng sampun jep ajep ajep ajep, jep ajep ajep, tios kadi rasa gumi duéné kadi sapunika. Ya sampun niki becik ngrastiti ngawit, semeng sampun ngaturang canang, semeng sampun mamantra sami, bila perlu pang ring suang-suang mrajan nglénéng sami mangku dué, becik kadi rasa pamargi jagat duéné. Nika sané kapertama. Sané kaping kalih. Aduh, bagas. Sané kaping kalih ring pawongan. Sampun mapaiketan paros paras segilik seguluk selunglung sabayantaka riki ring Pamogan. Oh, sampun mapaiketan ring krama banjar, krama adat. Yan wénten wicara sané nénten patut ngiring sobiahang rika ring dané jero bedésa sané ring jero adat titiang. Nika cihna sampun ring pawongan, ring palemahan. Mangkin ring palemahan sampun mresik nyabran rahina sinah asri jagat duéné. Ring Pemogan, dané jero bendésa sampun nyabran rahina ngiring mresik, yadiastun déréng resik. Déréng resik tuh? Déréng. Niki mangkin ngiring ngawinang. Mapidabdab, mapikayunan sareng sami mangda sangkaning iraga mangkin ring sajeroning ngamargiang bulan bahasa Bali puniki anggé ndalaran. Punapi antuk Tri Hita Karana niki mamargi becik antar labda karya. Mangkin akéh para yowana ring margi piragi titiang tatkala matumbasan, "Oh, Bu, berapa harga pejatinya satu?" Gitu. Kadi rasa Ida Betara ten kayun mirengang kénten. Yén dalaran antuk bahasa sastra basita sané becik, pasti, "Ibu, nunas iwang titiang, tiang jagi mataken jebos, di kuda mangkin pangargan pejati duéné siki." Ya, sampun sakadi sapunika, nudul kayun Ida Dané jagi nyareng mabaosin antuk basa Bali, pastika nika. Pastika jagi nyarengin niki, yén ten kita lek asa-asané atin titiang. Anak alit sampun dueg mabasa Bali, titiang nak duka ten bisa mabasa Bali. Nika ajerih manah titiang. Dumugi ja madalaran antuk acara puniki ring rahina mangkin, sida titiang néwék dumun. Wénten anggén titiang nyobiahang ring pakubon, wénten anggén titiang nyobiahang ring krama Bali sami. Ngiring makingkin mapidabdab antuk mabasa Bali. Tuh, nika kémanten, yén lebih nika nak mahal bayahné, gitu. Ya, berarti niki ridang sampun sering. Niki pragina top Bali duéné niki, ya niki indik mawirama niki sampunang sampun niki. Keren-keren niki sareng tiga niki. Nggih. Bengal lebih nebak. Nggih, nggih, nggih. Klungkung Semarapura titiang kirang langkung titiang nunas geng pangampura. Jukut kangkung sambel sera. Jan. Nggih. Kirang langkung ya ménten basa basita titiang sané nénten manut, riantukan makilit kadi rasa blog titiang, pasti akéh ring anggah ungguhing basa basita sané wau doh ring kapatutan. Ledayang, wantah tiang ngramét ring rahina sané mangkin, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.